accusé. L'affaire était petite et de mince intérêt. Cette affaire, entre nous, ne valait pas l'arrêt. Pour je ne sais plus bien au juste quelle cause, un homme avait volé je ne sais quelle chose. L'homme était misérable et la chose de peu. De vol, il s'en voit trop pour qu'on y prenne feu. C'est de mieux que cela que le monde est avide. Aussi cette audience était à peu près vide. Pourtant, autour du poêle, et même assez nombreux, se pressait un troupeau d'abonnés malingreux, ne prêtant à cela qu'une oreille abrutie. Un groupe d'avocats auprès de la sortie causait, la trousse au bras, gai dans leur rabat blanc. Ça et là, quelques vieux ronflaient entre les bancs. Et puis la barre, et puis tout au fond du prétoire, le tribunal complet siégeant en robe noire. Mais tout ce monde ailleurs, le président distrait, moins pressant que pressé, la cause sans attrait, offrait visiblement au greffier peu de charme. Le substitut faisait ses ongles, le gendarme regardait vaguement quelque chose au plafond. Un juge sommeillait, gardant un air profond. On entrait, on sortait sans fin, la porte lourde tombait et retombait avec sa plainte sourde, et ce bruit se rythmait dans ce bourdonnement. L'huissier même criait « Silence !» mollement. On voyait qu'après tout, sans cette piètre affaire, tous ces gens auraient eu bien autre chose à faire, que c'était par pudeur qu'enfin l'on procédait, et qu'il se faisait tard et qu'un autre attendait. Les murs étaient crasseux, une vapeur malsaine flottait, un jour obscur éclairait cette scène. Un Christ tout déçu d'eux regardait tout cela. En face, tout debout, l'homme se tenait là, son mouchoir à la main pour cacher sa figure. C'était un pauvre diable à la tête un peu dure. Il avait l'air stupide et sombre. Il parlait bas. On le comprenait mal. On ne l'entendait pas. Sur ses lèvres en feu, les mots semblaient se fondre. Le juge était forcé de l'aider à répondre. Il semblait absorbé dans l'horreur du moment. Il était sous le coup de cet écrasement, de démentir des gens ayant fait leur étude, ahuri, méfiant, avec les attitudes d'un fauve. Évidemment, cet homme-là sentait la grandeur de son crime et le peu qu'il était. La salle, les fauteuils, les robes, la dorure, toutes ces majestés lui donnaient la torture. Et si l'on eût voulu, je crois qu'encore un peu, n'a-t-il pas fait le vol, il en eût fait l'aveu. Après tout, s'il errait, tant pis, c'était sa faute. Le juge, grave et sec, tranchant, la tête haute, sans hésitation, sans doute, convaincu, du pouce et de l'index étreignait ce vaincu. Oui. Non. Très bien. Assez. Son allure était prompte. Il ne le jugeait pas. Il lui réglait son compte. Était-il le coupable ou ne l'était-il pas? Voilà. Tergiversé, ce n'était pas le cas. Vous imaginez-vous un interrogatoire où l'on serait admis à conter son histoire? Mais d'ailleurs, si c'est un de ces ronches fins qui vivent d'un hélas et meurent d'un enfant, s'il n'avait jamais eu, dans son sort peu prospère, pour mère que la honte et le vice pour père, et dans ce qu'il avait peut-être fait de mal, pour combien était l'homme et combien l'animal, pour combien la misère et combien l'ignorance, s'il saurait seulement épeler sa sentence. Si son tort n'était pas d'avoir trop ressenti, en 40 ans de jeûne, 1 heure d'appétit, et s'il ne fallait pas que l'étalon fût autre, pour mesurer au vrai cette vie ou la nôtre. S'il n'avait pas, ce air, une espèce d'honneur, et quelque part, dans l'ombre, une ombre de bonheur. Ici même peut-être une femme brisée, ou des petits enfants en bas, sous la croisée.
C'étaient là des détails en tout cas superflus. S'il fallait tout savoir, on n'en finirait plus. Tous ces grands mots pompeux et bons en théorie sont nuls dans la pratique et valent qu'on en rit. Ces hypothèses-là doivent être en dehors. Il allait avouer, cet homme. Eh bien, alors, le reste n'était bon qu'à mettre dans une ode. Le dossier à sa gauche, à sa droite le code. L'accusé devant lui, le juge instrumentait, et le bruit augmentait et la porte battait. Et dans la profondeur de cette indifférence, le patient glissait. Son infime souffrance ne pouvait même pas compter pour un régal. Tout, jusqu'au mur, disait. Cela m'est bien égal. Il soufflait, il geignait, il était tout en âge. Cet interrogatoire était un engrenage. Toutes ces questions étaient comme des dents. Il se voyait déjà les deux points là-dedans. Il avait beau lutter avec l'horrible angoisse de l'homme que l'acier vorace sape et froisse. Il se sentait tiré, aspiré, pressé, et songeait, haletant, que tout allait passer. Enfin, le magistrat s'arrêta, fit un geste, regarda ses voisins d'une façon leste, prononça quelques mots dans le bruit. C'était fait. Condamné. Mais cela n'en fit pas plus d'effet. Personne pour si peu ne détourna la tête. L'homme seul recula, fléchit comme une bête qu'on assomme, et sortit hagard, muet, perclus. Il eut de la prison, je crois. Je ne sais plus. La morte. Le chemin abordait cet taudis. Un souffle avait poussé la porte. En passant, on voyait la morte, sur son grabat, les pieds raidis. Avec sa croix, sa branche verte, son eau bénite et son linceul, le pauvre corps était là, seul, les yeux fermés, la bouche ouverte. Ah, comme il faisait beau dehors. Au fond de la chaumière sombre, une chandelle auprès du corps, tristement palpitait dans l'ombre. À terre, un petit chat jouait, avec le fuseau du roi, accroupi dans la bière vide. La vieille morte était livide. Il le réduit silencieux. C'était au printemps. Une mouche bourdonnait autour de ses yeux, et du trou béant de sa bouche. Il venait des cieux irisés. On entendait dans les ramures ces sons qui semblent des murmures, ces bruits qui semblent des baisers. L'onde et la rive avaient entre elles, et l'ombre avait, avec le jour, de ces ravissantes querelles, petits secrets du grand amour. Les verts atomes de la sève fermentaient dans le jour vermeil. La morte dormait son sommeil, ce sommeil qui n'a pas de rêve. Dans l'abîme de son repos, elle paraissait consternée d'entendre dans la cheminée gazouiller les petits oiseaux. Ô vie implacable et sacrée, qui ne connaît ni peine ni deuil, égoïsme de ceux qui créent, la vie envahissait ce seuil. Un rayon furtif couleur d'ambre rayait le sol mystérieux, et le liseron curieux se glissait du toit dans la chambre. Parfum, ardeur, frémissement, la nature folle et navrante s'étalait là cyniquement dans son ivresse indifférente. De partout, de près et de loin, la joie, en vague étouffée, venait caresser par bouffées ce vieux cadavre dans ce coin. Et déjà, visible et féconde, coulait sur ce reste pâli l'action rapide,
cette onde dont chaque flot s'appelle oubli. Celle-là, le sais-tu seulement ce qu'elle est devenue? Celle qui vint s'offrir à tes premiers baisers? Celle qui vit rougir en ton âme ingénue l'aube de ses désirs aujourd'hui méprisés? Inconnue, elle est allée où vont tous ces amours brisés. Un hasard les amène, un hasard les emporte, le caprice sans feuille défait le lien. Ce qu'elle est devenue, hélas, tu n'en sais rien. Peut-être qu'elle vit, peut-être qu'elle est morte, que t'importe. Et pourtant, souviens-toi, cet enfant t'aimait bien. Ô faciles amours de nos jeunes années, grandissantes si tôt, si vite abandonnées, et qui, dans les chansons, les parfums, les couleurs, ont vécu d'un sourire et n'ont pas eu de pleurs, et son nez est morte en un jour ainsi que font les fleurs. Ah, baiser à l'évent, cœur qui flambe, œil qui brille, grelot dans un lilas, beau rire de métal, trésor des premiers ans, comme l'on vous gaspille. Mais si le rêve est doux, le réveil est brutal. Pauvre fille, qui songe à toi peut-être en son lit d'hôpital. Celle que tu nommais jadis ta bien-aimée, car ne fût-ce qu'un jour, tu l'as ainsi nommée, n'a peut-être pas même une si douce fin. Y songes-tu parfois qu'elle peut avoir faim, affamée, elle qui t'a donné le pain de l'âme enfin? Est-ce qu'en y pensant rien ne brûle ta joue? Et peut-être est-ce encore pire que tout cela? Qui sait à quel poteau la misère les clôt? Peut-être est-elle où sont les autres que voilà, dans la boue. Un lambeau de ta vie est pourtant resté là. Lâcheté de la vie, oubli, dédain suprême. Ainsi donc, c'est ainsi qu'elles doivent finir. Celles que l'on désire et l'on flatte et l'on aime. Dans la nuit sans écho du plus sombre avenir. Et sans même cet aumône du cœur qu'on nomme souvenir. Un soir d'hiver, je marchais par la ville, à l'heure où, délivré de son travail servile, chacun cherche au hasard ou demande au désir de quel nouveau travail il fera son plaisir. Où la vie se pavoise, où la cité s'allume, où cette autre Vénus, née aussi de l'écume, rôde, offrant à voix basse aux passants qui la fuient, ces marchés dont la honte a besoin de la nuit. Il avait plu. La rue était pleine de boue. Une femme parée, le phare à la joue, sur le trottoir fangeux, de l'un à l'autre égout, allait et revenait, soulevant le dégoût, comme un sillage au sein de la vivante houle. On se poussait du coude, on riait dans la foule. Quelques-uns l'insultaient, d'autres hâtaient le pas. Les plus cléments passaient et ne la voyaient pas. Mais le phare et l'injure et la boue et la soie, cette misère vraie, cette fausse joie, et le luxe avili de cet être insulté, et tant de vices en proie à tant de lâcheté, c'était triste. Mais songeant cet infortuné, je me disais, c'est donc pour cela qu'elle est née. Oh, pensez qu'autrefois elle fut un enfant, comme d'autres, de ceux qu'on chérit, qu'on défend, des êtres purs où tant d'espoir se fondent, de l'innocence rose et de la pudeur blonde,
que c'est devenu la chose que voici. Est-il un crime au monde égal à celui-ci? Qui donc a fait cela? Ce n'est pas toi, nature. Tu ne te connais plus dans cette créature. Ce rebut du mépris qui ne dit jamais non, et qui n'a plus de sexe, et qui n'a plus de nom. Et par l'opprobre seul tient encore à ce monde dans ce chiffre inconnu d'une scierie immonde. Qui donc a fait ce spectre en disant « Il en faut. C'est toi, société pudique et sans défaut. Ce fantôme est ton œuvre, ô grande indifférente. C'est toi qui lui dis « Marche !» à cette honte errante. C'est toi qui passes là, jeune homme, si nous tous qui nous traînions hier à ses genoux, alors qu'elle était jeune et qu'elle était rebelle, si nous, c'est toi, vieillard, toi qui, la voyant belle, et qui la sachant pauvre avec cette beauté, a fait de sa pudeur rougir sa pauvreté. Dire que peut-être au fond de ce cadavre, une femme est vivante et que tout cela navre, et qu'il lui vient au cœur le dégoût qui m'y vient, et qu'elle désespère et qu'elle se souvient. Oh, l'âme que ce corps doit avoir pour compagne, ce lit dans ce fumier, cet ange dans ce bagne, quel est donc le passé qu'elle paye à ce prix? Et si pour nos mépris elle avait du mépris, qui sait ce qui se passe au fond de sa pensée, et les dédains muets de cette ombre offensée? Que doit-elle penser des hommes après tout? Dans ce cœur saccagé, que reste-t-il debout? Quel dernier souvenir ou quel espoir suprême? Et qu'attend-elle encore? Dieu, peut-être elle aime. Peut-être aussi, cela serait presque un bonheur. Lui reste-t-il encore cette sorte d'honneur de sortir de l'abîme où son passé la jette? Cet être qui se vend peut-être se rachète. La moitié d'elle-même en vend l'autre moitié. Et mon cœur se remplit d'une immense pitié. Et la voyant passer près de moi dans sa course, je lui tendis la main et lui donnai ma bourse. Elle s'arrêta court, et ne comprenant pas, et, comme je disais, prenez, prenez, tout bas. La pudeur empourpra sa figure encore belle, par un étrange effet de l'honneur dépravé, et, jetant fièrement l'argent sur le pavé, « Je ne demande pas l'aumône, me dit-elle.